Ur yelli wi ẓran ayen i d-iteddun. Ala Ṛebbi, neɣ tɣileḍ imi yi-tḥeqreḍ keččini, ula d Ṛebbi am kečč i iga. Awi-d! Ad ruḥen warraw n mmi-s ass-a. Iṣurdiyen-nsen, lhem-nni akk, bɣan ad ɣ-rren d ixemmasen. Awi ṣafi akka, ad d-yaweḍ gma. Ad d-yaweḍ gma, ruḥet-d s xilla. Acu i yuɣen? Acu i k-yuɣen? Ini-as terna acu i k-yuɣen? Bɣiɣ ad teẓreḍ acu i yuɣen. Ihi ass-agi am din. Ad kemm i yuɣen! Sakin, arwaḥ, tɣileḍ ferḥeɣ s tcebbubt-nni-inek. Asmi tlul, kif akarṭuc n wafra. Lameɛna a mmi, ayen i d-yefka Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad t-id-fkeɣ. Ayen i d-yefka Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad t-id-fkeɣ. Ihi, ḥaca kemm i izemren. Illa acu mi yettṛaḥan i kemm, ya. Ihi, ad d-iniɣ. Tikkelt-a, ad tesɛu aqcic wa semmiɣ Ḥmed. Ad tikkelt-a bla ncallah! Ḥmed, ki tesɛuɣ d mmi. Sɛiɣ yiwen n wawal i kent-id-iniɣ. Deg wass-a, ur lliɣ d baba-tkent, ur lliɣ d gma-tkent. Nekkini d ameksa-nkent, tfehmem? Aniɣer bɣiɣ ara terrem, ayen bɣiɣ ara telsem, acu i yehwan ara teččem, akken bɣiɣ ara txedmem. Ṛṛay d ṛṛay. On commence ça deux pièces théâtrales, la troupe du lycée et la troupe Itran, l'association Anza. Amis du Guil, sachez que nous sommes réunis par le secret du Verbe dans une rue circulaire, peut-être sur un abri ou pour une traversée dont je ne connais pas l'itinéraire. Cette histoire a quelque chose de la nuit. Elle est obscure et pourtant riche en images. Elle devrait déboucher sur une lumière faible et douce. Lorsque nous arriverons à l'aube, nous serons délivrés. Nous aurons vieilli d'une nuit longue et pesante. Un demi-siècle et quelques feuilles blanches éparpillées dans la cour en marbre blanc de notre maison à souvenirs. Certains d'entre vous seront tentés d'habiter cette nouvelle demeure, ou du moins d'y occuper une petite place aux dimensions de leur corps. Je sais, la tension sera grande pour l'oubli. Il est une fontaine d'eau pure qu'il ne faut approcher sous aucun prétexte malgré la soif, car cette histoire est aussi un désert. Il va falloir marcher pieds nus sur le sable brûlant. Marcher et se taire, croire à l'oasis qui se dessine à l'horizon et qui ne cesse d'avancer vers le ciel. Marcher et ne pas se retourner pour ne pas être emporté par le vertige. Nos pas inventent le chemin au fur et à mesure que nous avançons. Derrière, ils ne laissent pas de traces, mais le vide, le précipice, le néant. Alors, nous regarderons toujours en avant et nous ferons confiance à nos pieds. Ils nous mèneront aussi loin que nos esprits croiront à cette histoire. Vous savez à présent que ni le doute ni l'ironie ne seront du voyage. Une fois arrivés, nous serons peut-être les vrais gens du bien. Est-ce une aventure ou une épreuve ? Je dirais l'une et l'autre. Que ceux qui partent avec moi lèvent la main droite pour le pacte de la fidélité. Les autres peuvent s'en aller vers d'autres histoires chez d'autres conteurs. Tafsut teḥṣel. D acu ad tgem d imekli ad d-asen warrac-nni ad ččen? I kemm ɛni, ma tɛeddaḍ ad yerẓeq. Ad yerẓeq ur tewwiḍ ara, ula d akken lexmac-nni s imi taxedma. Ma meqqer-inem, ur ḥwaǧeɣ ara. Ziɣ yella deg wawal. Uccen mu s-iwɛa ara tbeɛḍeḍ-as iqqar-as mmu. Yaxi sɛiɣ yiwen buhal-inu, i terna. Ḥennu! Ḥennu! Amek, amek? Wacti, wacti! Papa, tabrat ajdid! Aǧu, faqeɣ-ak ya bu. Ana ajdid ɣef akk annect-agi ur zmireɣ ad tgeɣ leqrar uqerruy-a. Acu leqrar-a? Ay, ad tzewǧeḍ! Meḥsub ad d-teffɣem. Ass-agi, ad d-tafeḍ 18 ama d 40. Ini kenwi. Yerna xtir ala ruḥ. Ama ana am setti-k ur d-tafeḍ ara. Am setti ur d-tafeḍ ara. I setti tesɛa aferdin zzyada. Tout simplement, ça me parle tout simplement. Acu menhu? Yenna-d zik, iqedyan iserwel-asen-t, ttihriwen akkagi. Ttihriwen akkagi. Daɣen zik, tiqendyar, tiqendyar tiyagi n zik n zik, ttaɣzifent akkagi. Ma tura ttaɣzifent akka. Acu txeddem? Yerreq-ak uɣyul! Ad tazreḍ am kečč am irgazen! Teḥlul-as kan ar deg ɣur-neɣ! Aɣac-d-ya, ticki ad nuɣal ar beɛd tɣeṭṭen. Ruḥ ad tɛezleḍ. Acu k-iruḥen? Lbiɛ n tɣeṭṭen. Acu-t lbiɛ-agi n tɣeṭṭen a baba? Ad twaliḍ a mmi, mačči ṭṭaḥ iṣurdiyen. Alḥemdulillah. Ad s-nebnu axxam i warraw n gma-k. I warraw n gma? I warraw-ik? I kečč d yessi, tenkerḍ-aɣ! Yerna a mmi, ɣef gma-k ɣur-sen ad d-ggurin. Ah, yuɣal d ɛellam lɣuyub. Ay tḍemreḍ cca d-iḍru waya, ur yelli wi ẓran ayen i d-iteddun. Ala Rebbi, neɣ tɣileḍ imi i tḥeqreḍ keččini, ula d Rebbi am kečč i iga. Awi-d! Ad ruḥen warraw n mmi-s ass-a. Iṣurdiyen-nsen, lhem-nni yegni. Bɣan ad ɣ-rren d ixemmasen. Awi ṣafi akka, ad d-yaweḍ gma-k. Ad d-yaweḍ gma, ruḥet-d s tɣilla. Acu i k-yuɣen? Wasmi kent-id-sɛiɣ, ctaqeɣ aɛmuẓ lehna. Aɛmuẓ d lɛumi, iccer lehna ulac-it. Acu k-yuɣen? Ini-as tren acu k-yuɣen. Bɣiɣ ad teẓreḍ acu i yuɣen. Iha ass-agi am din. Ad kemm i yuɣen! Wasmi d-tkecmeḍ axxam-iw, ur rbiḥeɣ yiwwas. Ala lhem, imeṭṭi, afqiɛ, imenɣi, sebba n kulci. Aɛebbuḍ-im ikeḥsen. Ur d-tawsu n tullas. Ala ẓriɣ, ur d-ufiɣ ara amek i d-tufiḍ aseqsi. Di leɛnaya-m d acu tebɣiḍ ay iga sebɛa tullas i d-sɛiɣ. Ẓriɣ mi ara d-lal yiwet amek ay yi-teḍru yal tikkelt. Tura ad kem-id-smektiɣ. Tagi asmi tlul, teṭṭef-iyi tusut ssmana. Dagi, teṭṭef-iyi-d isfi 15 n yir. Dagi d taḥbubt. Dagi, arwaḥ, wala Ferḥat tcebbubt-nni. Asmi tlul, kif akarṭuj n wafra. Dagi, ah, ya mara. Asmi tlul, temmut yemma. Zik meqqar tella tinna tettḥuddu-yi, tettḥarab fell-i. Wamma baba, akken yella zik. Ay, tɣileḍ rebḥeɣ. Oh! Bɣiɣ ad cebḥeɣ, bɣiɣ ad tabac. Lliɣ xeddmeɣ, ssarameɣ i ddunit. Atta yiwen. Neɣ ad ǧǧeɣ, ama ad ttuɣ kullec. Ayen akk s d acu xedmeɣ ziyad ɣef wayen akk nekk xedmeɣ. Acu akka txedmeḍ akka? Acu xedmeɣ? Zziɣ lǧameɛ sebɛin. Imi akka waḥca am dwala. Ččiɣ tikciwin n lhemm. Taneggarut tineggura d afus n lmi yesxem d taɣeǧǧalt, ččiɣ yis seksu. Neɣ sima ad taɣ-d sqam. Ama d ma xilla, ṣṣeḥḥa akk iṣruḥ ɣer teččit yal yiḍ. Annect-a d ṣṣeḥ yella. Laman ur yenfiɛ ara. Tikkelt-a, hi, tikkelt-a. Aya nekk i izemren ad s-d-afeɣ ddwa. Rnu ufiɣ-as. Mazal-kent dagi. Ad slemt mliḥ. Ad truḥemt, ad tessiwlemt i temɣart taddart ad d-tas. Acu tettraǧumt? Berra! Ffeɣ! Ṭṭafeɣ! Tura ad m-d-iniɣ acu n ddwa. Ufiɣ-d ddwa, eh? Tikkelt-a, agrud yellan deg-m ad yili d aqcic. Xas ulamma ilul d taqcict, ad s-semmiɣ Ḥmed, ad d-ittṛebba, ad ttṛebbiɣ lɛada deg warrac. Ur tefriḥeḍ ara? Ad tesɛuḍ aqcic. Ad tferḥeḍ, wa tferḥeḍ. Nekk ad iliɣ d sselṭan. U kemmini ad tiliḍ d tameṭṭut. Ih, d tameṭṭut. Ameɛna, ula d nekk tura ad kem-id-smektiɣ. Tḥesbeḍ-iyi d aderwic. Axaṭer ahat tettuḍ d acu sɛeddaɣ mi ttwaḥeqreɣ mkul tama. Baba yesɛa apursiyun ur yefki ara. Yenna-k imi ur tesɛiḍ ara aqcic u yemma ad d-grin. Wagi d yiwen. Gma. Gma yettraǧu kan melmi ara mmteɣ akken ad yi-iwret. Ad nerr ciwart deg-i. Ahat teɛjeb-it tqemǧet-agi. Lukan d wigi kan maɛlic qerben. I medden. Ula d medden ttun isem-iw. Sawalen-iyi baba-s n bu sebɛa teḥdayin. Ami ttsetḥiɣ ad d-ffɣeɣ, neɣ ad d-neṭqeɣ i tejmaɛin. Ttwaḥeqreɣ mkul tama! Ameɛna, ameɛna ẓriɣ. Tikkelt-a friɣ-tt i ɣer-k. Ad sɛuɣ aqcic. Kullec ad iwet. A tamɣart lbaraka, a tin ay d-irren d aḥeqqi. Acu tebɣiḍ ɣur-i mi yi-tceggɛeḍ? Ayen bɣiɣ ɣur-m d ayen ibanen, mačči d ayen ifren. Sefhem-iyi-d. Ih, d kemm i iqublen tameṭṭut-iw yal tikkelt i sebɛa tikkal. Ula d kemmini, ula tikkelt-agi d kemm ad tt-iqablen. Ameɛna ad s-nbeddel ciṭuḥ. Ameɛna ayen i d-ifka Rebbi ur zmireɣ ara ad t-id-fkeɣ. Ayen i d-ifka Rebbi ur zmir ara ad t-ifek. Ih, ya ḥaca kemm i izemren, illa acu mi yettṛaḥan i kemm, ya. Yiwen yezwar-ik, imi wagi. ccɣel d ugellid ameqqran, d acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Wagi d lecɣal-iw. Ncallah ma ad izmireɣ. Ad m-d-iniɣ ih. Ini-yi-d. Ameɛna uqbel ad m-d-iniɣ, ad yi-tgalleḍ ar ayen akka dɣa ara m-d-iniɣ, ad iqqim kan gar-aneɣ sser, ya. Ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi, nniɣ-ak sselmed-iyi ayen umi zemreɣ ad ak-t-xedmeɣ. Yak nniɣ-am ḥaca kemm i izemren. Ihi ad d-iniɣ, tikkelt-a ad sɛuɣ aqcic wa s-semmiɣ Ḥmed. Ad tikkelt-a bla ncallah! Ad sɛuɣ aqcic. Eh, stexfeṛ, eh, stexfeṛ. Ssarameɣ kan tfehmeḍ-iyi. Eh, xaṭer ad sɛuɣ aqcic. Ncallah ma tekseb. A jida, a jida, ɣiwel, ɣiwel, teḥwaǧ-ikem yemma. Arǧu, arǧu. Ya, ɣiwel. A tiwwura n tqebza, ur am-qqar ad. Ad awdiyeɣ, ad ndiyeɣ. Ɛla ḥsab usiwel-agi, ata-ya zedem ara. Ad ilal Ḥmed, aqcic-nni i nuɣal. Ay d-yuɣal lḥeqq iruḥen. D lqedr yeqsen imi sɛiɣ sebɛa n tullas. Ad refdeɣ aqerruy-iw gar medden, am nekk am irgazen, ad zguɣ zhiɣ ad d wass. Ad d-ilal Ḥmed. A Ḥmed, i tesɛuɣ d mmi. Ɛeslama a gma. Sellmek. Acu txeddmeḍ? Ah, ass-agi tekfa-yaɣ sselɛa, dɣa zik i ɣ-tserrḥem deg uxeddim. Imi ara teqqimeḍ deg? Semmeḥ-iyi kan. D baba, d baba s lḥara-agi tara sergis. Aniɣer ara ruḥeɣ? Iba, win i d-ikkan tideqci. Ma tneqceḍ keččini, ɛni tesɛiḍ amerḍis ya tasa? Ha? Ma tneqceḍ? Ma kan tebdiḍ tettuɣaleḍ d argaz. Acu i ixuṣṣen d argaz, ih? Amek i k-ssawalen i berra? Tesɛiḍ lḥeqq, xaṭer d aqcic imi ur sɛiɣ ara. Ḥader ad tendemḍ ɣef wawal-ik. Cfu fell-as. Rnu ḍmen-ak ur tettɛeṭṭileḍ ara ad tendemḍ fell-as. Nniɣ-ak-d ad tendemḍ ɣef wawal-ik. Xaṭer ẓriɣ ad sɛuɣ aqcic. Atan sɛiɣ-d aqcic! Ḥmed! Yiwen, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Bu tmanya d aqcic. Terwa-ya, la ur deg-ya. Sebɛa teḥdayin, yeskeḥsi-t-id uqcic-agi. Niqal meqqar, sɛiɣ-d uḥdi, tura iɛeṭṭec akked aɣḍu. Ah, wa d lekdeb, d lekdeb. Quand même, sebɛa teḥdayin, aqcic. Awah. Acu i yuɣen? D tawaɣit i yuɣen. Sebɛa teḥdayin, yesɛa-d aqcic, a weltma, qqareḍ acu k-yuɣen? Déjà. Amek, amek? Amek ma kan tḥasbeḍ bukri ad tḥasbeḍ ass-agi? Akken mi tesɛa tidadin ddem. Mačči s warraw-agi tesɛiḍ susi terriḍ tabarda i kemmi. Belleɛ! Acu k-iselḥan? Interpol, Interpol deg Malta. Ara qqareɣ a mmi, ad kem-qeddmeɣ ɣer uxxam n baba-m. Ah, uxxam n jeddi-s ḥas ur ttuɣal ara akk. N'ose parler en votre compagnie de Dieu, l'indifférent, le suprême. Je me souviens d'une parole dite par un grand écrivain, elle m'intrigue encore. Nous ne savons pas où Dieu met ses accents, et la vie est pudique comme un crime. Nous sommes ses esclaves et nous tombons de fatigue. Quant à moi, je suis l'aveugle qui danse sur une terrasse nue. À n'importe quel moment, je peux tomber. C'est cela l'aventure. Quelques virgules qui nous retiennent. Le père est mort, lentement. La mort a pris son temps et l'a cueilli un matin dans son sommeil. Ahmed prit les choses en main avec autorité. Il convoqua ses sept sœurs et leur dit à peu près ceci. Dayen. Allah ma ɛawdeɣ-as. Aṭas i qqimeɣ i ddunit. Ya Kafa, amana, ad k-weṣṣiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Balak aqcic-nni-inu. Balak Ḥmed. Anda yella Ḥmed? Ata tura-agi. A baba, a baba, acu k-yuɣen? Aslama a Ḥmed a mmi. Ass-agi a mmi, sawleɣ-ak i wakken ad k-d-iniɣ. Asma timɣureḍ a mmi, ad tfehmeḍ kullec. Anaɣ a mmi, balak ad tɣelṭeḍ ayen i k-yebna baba-k. Xas akken lsas-is yebna ɣef ṛṛmel, ad timɣureḍ a mmi, ad tfiqeḍ i kullec, ad teẓreḍ kullec, ad tissineḍ kullec. Ma d kunemti a yessi, balak ad s-tinimt baba-tneɣ d lweḥc. I leɛmer ara kent-sawleɣ s yismawen-nkent a yessi. I leɛmer ara kent-iniɣ ḥemmleɣ-kent. A yessi, ass-agi ad kent-id-iniɣ ḥemmleɣ-kent. Ḥader yessi. Baba-tneɣ immut. Sɛiɣ yiwen wawal i kent-id-iniɣ. Deg wass-a, ar lliɣ d baba-tkent, ar lliɣ d gma-tkent. Nekkini d ameksa-nkent, tfehmem? Aniɣer bɣiɣ ara terrem, ayen bɣiɣ ara telsem, acu i yehwan ara teččem, akken bɣiɣ ara txedmem. Ṛṛay d ṛṛay-iw. Aɣalemt-d, ur sellkeɣ ara. Aɣalemt-d! Aɣalemt-d! Ad timɣureḍ, ad timɣureḍ, ad nuɣal. I yiman-ik ara d-tuɣaleḍ. Ruḥ ad teṭṭebɛeḍ. Neɣ ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Timɣureḍ ad tessineḍ, timɣureḍ ad teẓreḍ. Acu teṛṛem belli akka sent-tḍeggreḍ awal-nnes? Asma timɣureḍ ad tfehmeḍ. Amkan-agi yeɣleq. Yesɣuṭṭu. Ayɣer iɣuṭ? Ayɣer ṭṭlam? Ayɣer lǧuɛ? Ayɣer lkeṛh? Ayɣer lekdeb? Surtout lekdeb. Ar melmi? Ar melmi ara idum akka? Ar melmi teɣbu tidet? Ar melmi ara d-neṭqeɣ? Ar melmi aɣummu ad yekkes? Ass-a, mačči azekka. Tura, ih, tura. Tura. Ur ttugad a tabuciṭant. Ǧǧiɣ izem. Ih, iḍelli kan, mi yi-sselfen waman, xelɛeɣ. Gummaɣ ad ttuɣ. Imi wissen, ass-agi, ma d acercur ad d-nɣel, zemreɣ ad t-qableɣ. Acu akken i d-yenna baba? Sɛiɣ baba. Yak yugi-yi nekk. Ibeddel-iyi s Ḥmed. Tḥedṛem neɣ xaṭi? Kra mačči d nekk. Neɣ wessah. Anwi-yi? Wi yi-igan? Ur tt-qqareɣ ara tura. Ar yiwwas. Yiwwas ad d-yini yimi. Iles-iw ad d-yerr aḍu. Ass-a i d-yuɣal lḥeqq-iw. D wergaz ad nemyeḥku. Tidet ad tt-rreɣ d itri-w. Lekdeb d lǧur ad t-nemḥu. Ma d tura, awal-a. Teḍra-yak am tṭeṭṭu, am tṭeṭṭu. Yefka uzeǧǧig i wayeḍ. Bɣiɣ ad kem-lummeɣ ay tɣiḍeḍ. Ma d-mmektiɣ isem-iw, yessi uglim-iw. Tkerheɣ iman-iw. Bɣiɣ ad cerrgeɣ leḥwayeǧ-iw. Ad ten-cerrgeɣ. Yak inu, sɛiɣ lḥeqq neɣ xaṭi? Ur ttcerrigeɣ ara. Nekkini mačči am nutenti. Dayen ifat lḥal. Muḥal ad uɣaleɣ d nekk xas ad beddleɣ isem. Llant tikwal skerheɣ iman-iw. Ma ttafeɣ ur ttwaliɣ ara iman-iw. Sḥiɣ iman-iw. Xliɣ fell-as win ibɣan ad yili d netta. Iyaḍ, ur ttiliɣ d netta, ur ttiliɣ d nettat. Ad nɣeɣ iman-iw. Yak d nekkini ara yugaden. Ulac lxuf. Iffeɣ-iyi. Lmut ur neqqar iman-iw. Aman-iyi-d ula d nneɣ. Lmut ur neqra, ur ttmettateɣ, ur neqqaɣ, ur ttmettateɣ. Akka arma tewweḍ lmil. Ma d tura, ad waliɣ. Ad waliɣ. Akka la k-id-qqaren. Acu d-nnan akka-agi? Acu d-nnan? Ur txemmeḍ ara fell-i? Txemmeḍ ara f twacult-iw? Ayɣer ara nxemmem akka-agi? Txemmeḍ ara f lḥerma-w? Ayɣer ara nxemmem? Taneggas. Lḥerma. Acu keččini? Ata tekki. Ayen akka iɛeddan ukli, nekk. Meɛna ayen i d-ileḥḥun, ḥebset-t da. D keččini akk i d ssebba n wayagi. Txemmeḍ-iyi nekk neɣ xaṭi? Tura d acu i txedmeḍ? Ayen qesdeɣ, qesdeɣ. Wid i qesdeɣ deg wayagi, qesdeɣ-ten. Meɛna ilaq-iyi wakus wis ara ten-wteɣ, akus-agi ufiɣ-t-id d kemmini. Widak tqesdeḍ, keččini kif kif akka yid-sen. Akus-nsen wis tewteḍ, iḥaz-ik ula d keččini. Meɛna timlilit-nneɣ ara yi-tensefɛeḍ. Ihi, tanemmirt-nwen ɣef tsusmi-agi tessusmem. Taceqquft-agi-nneɣ, nekkes-itt-id deg yiwet tektabt n Ṭaher Ben Jelloun, tin iwumi isemma Mmi-s n Ṛṛmel neɣ L'Enfant du Sable. Ma d wid i d-ileɛben, tura ad ten-id-sɛeddi. Azeɛma-nni n mmi-s-nni n gma, d Belɛid Kurun, a Lḥusin. Gma-nni iḍemɛen ay iwret, d Kamal Xennac. Baba-nni aẓemmam, le communiste, Buǧadi Yidir. Tameṭṭut-nni inu, imi yekkes uɛebbuḍ, Tagzirt Rania. Yelli-nni yettserriḥen ucebbub-is tettzuxxu, d Bucarab. Tameṭṭut ukuminist, d Xennac. Nadia. Ma d Ḥmed-nni inu, taqcict d aqcic, d Bucarab. Kahina. Tin yenɣan yemma, Lǧwad. Claudia. Yelli-nni akken yettɣennin, d Butuǧ. Yelli-nni tameqqrant, d Belqasimi, d Tagzirt. Ah, oui. Farida. Yelli-nni nniḍen, d Belqasmi. Aziqa. Ma d tamɣart-nni n taddart yeṭṭfen Sariya, d Buqendur. Samia. Likriba-nni d Saɛidun. Baya. Ma d win i s-ixedmen le dialogue i la pièce-agi-nneɣ, yella Monsieur Buxerru. Akked Monsieur Sadla, iɛawen-aɣ mliḥ i lmusiqa.